Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwi-SABC-TV ngesiXhosa. uMpilo ubenencoka ke bethuna notatakhe ke Mseleko apha ambalisele ngokuba ke unina usamile kwelokuba wayitheni and andithi kaloku unina wathi kumele uMseleko amlobole umntana if ufuna ukutshintsha iseyineyimi yakhe. So akajiki ke kuloo nto uthi and sisintu eso noMseleko futhi uyayazi loo nto. So uMpilo ke uthi ke yena ucinga uba le nto izomsokolisa kuba kaloku kukhona izinto angekazenzelwa njengomhlonyane. So tatakhe ke yho uvele wa-proud ke uvela le part yomhlonyane embuza uba hayibo usawufuna ukwenzela umhlonyane, wathi omnye ewe kumele wenziwe umhlonyane. So uthi ke umamakhe wathi xa esenza izinto emacaleni zizomsokolisa ethubeni. uMseleko uthe ke hayi ke mntanam banintsi abantu abadloziles ethi ngoba wena uziphethe kakuhle ndizawuyenza le nto, not ngoba kuthiwa idlozi lizokupanisha. Ethi kukhona abantu abahlalisanayo kudala bahlalisana namadoda iminyaka zange zibenze into izinyanya zabo basahleli kakuhle yanamhlanje. uMpilo uthe ke heyi yena ngokwazi kwakhe bakhona abantu ababethwa lezi zinyanya nyhani and into etshiwo umamakhe iyamoyikisa kakhulu. Ethi what if nam liyandigaqasa ndizawuthini uba liyanibetha. Ngendlela ebenobe ngayo ke bethuna uMseleko ethi ngendlela aziphethe ngayo ke uMpilo uthi waphakama ke wamphakama umntanakhe ethi hey come here, wamhaga ethi nje uzomnika neziyalo ezithile ke. Wathi ndiyaziqhenya ngawe kakhulu ngendlela oziphethe ngaye. Uthi ndingulo mntu ke mna ke endinguye ekuthiwa mna andibhadlanga, andithathi kakuhle apha entloko ngoba kaloku ndiyayimela into yam. Uthi ke into endingeke ndiyenze ke mntanam kukuzehlisa, ndizehlise ubumna, ndizehlisele ukuakhomodeyitha wena nempilo yakho. And if you decide uba wena ungaziphathi kakuhle and umithe, mna nawe sizobe sixabene kakhulu futhi hayi kancinci. Ethi andifuni ukuzalelwa nguwe mna, kodwa izawufika imini okanye lizawufika ixesha apho uzokhula khona and kumele ube nomntana. Ethi umntana ke uzomfumana utshatile okanye ungatshatanga as long as uzobe ungumama o-responsible ebantwaneni bakho. Uthe umahluko nje kusekubeni wena ongumzali bangumama o-responsible. Uthe indlela oziphethe ngayo will determine i-relationship yethu before kubekho umntana na-after umntana sekhona. Uthi kum iyawube ibububhanxa into yoba mna ndizehlise to accommodate ububhanxa bakho. Uthe ndicela nje uze ube sisibonelo okanye ube ngumzekelo omhle kwaba bantwana bakuwe nosisi bakho aba basakhulayo. Ube yile ntombi eziphethe ngolu hlobo eziphethe ngalo nabo bazokwazi ubona uba intombi iziphatha kanjani. Wathi ke hayi ke I am blessed and fortunate as a father to have a daughter like you. Wathi ke ndithetha isiNgesi ngoba wena kaloku ungumlungukazi wam. Bekumnandi ke hleka ke bethuna uMpilo bobabini nje bonwabile. Uye wabulela ke uMpilo after ke ngala mazwi amnandi kangaka udade amphe wona. Sengaske ke udade angenza ngendlela ke bethuna unina kaMpilo nayo afisa ngayo into yokubana amlobole ukwenzela izinto zikaMpilo zizokwenzeka ngendlela naye angoyiki. Ngoba lo ngoku kuxhutshana ngayo omnye uthetha le omnye utsho le, so uza koyika vele. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.